Almost 30 years ago, the Gulf of Pantay was drastically impacted by large fishing ships using fishing equipment that harmed the ecology. The negative environmental impact also led to hardship for local fishermen and seafarers. For these reasons, the local fishermen around the Gulf of Pantay have fought against fishing companies for over 10 years, seeking to conserve and restore the marine ecology to its healthy state. มันก็เลยทำให้ความร่วมมือของหลายฝ่ายเนี่ยที่เราพยายามร่วมมือกันพยายามทำงานกันจนเรากล้าที่จะบอกว่าณวันนี้ปัตตานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย Although the local fishermen are able to catch more marine life, their income and quality of life remain stagnant. This is because the selling prices of aquatic life are being manipulated by unfair market mechanisms. The Orang Pantay Community Enterprise was developed from a collaboration of 52 fishing villages from 6 districts of Pantay province in the year 2017. The objective of the community enterprise is to create processed products from marine life caught by local fishermen, which will increase the selling prices of fishery products. ช่วงไหนจับได้กุ้งเราก็แปรรูปในเรื่องของกุ้งช่วงไหนได้หมึกเราก็แปรรูปหมึกแต่สินค้าตัวที่เด่นที่สุดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอรัมปันไตก็คือกุเลาเค็ม The Orang Pantay Community Enterprise purchases thread fins from the local members at an average price of 230 baht per kilogram. This is higher than the previous market price of 90 to 120 baht per kilogram. Salted thread fins require a period of 45 days to prepare, with a market price of 1,350 baht per kilogram. ตลาดนี้เป็นตลาดออนไลน์เลยนะครับส่งทั่วประเทศเลยตั้งแต่ปัตตานียันไปถึงเชียงใหม่บุรีรัมย์อุดรทางอีสานเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ The local fishermen of Pantay province are successful in their endeavors to restore their natural resources and create value-added products to support the local economy. Although the local fishing industry is a small part of Pantay, it serves a crucial role in strengthening the province through a stable local economy.